oi ai nga la sanga ko wow fau ia fale sa o ia fionga de kama ai nga ya ku bo kam se e fau nga fale ke kele ai ba ku fa fonga mai le tu to e fau ta to fale ia la ta otto il manava fale nei le tala anga o Samoa ya e polisi sa wanga a ku sa fa ini ke ia langa li malingi si koko kwa io ya tasina vanga jawa tato watu le ta lolo sa fa tonwina e mata utia le atawa tu langa o ta lolo na fa tinoina ya e le umusanga le sa fa yo le tato wa fa le fono e fiua e fe no si ma fe ita le to e fa ngor vanga le ai fa malu lua pa wa ese le taimilanga ile tupu se me fa pia tau sila mai le whaingo ta lolo o ie konga la a sole. Ko kia ie ngo wa kia. O ka. Ele se ie lalo mai o se tolus furuanga. O le tolus furuanga ilunga. Tau sila mai. Maka ukia le whaingo ta lolo na whai. Kero le me wai kar kui. Wa misi er kui inga ngionga lafo fa. Lafo. Kusa kira mi ole ol ke awa kiri ngai kan le ngi me mo wai wai karka ma ro ari atawa wale to e maua mai wale ko kai mi foi le o ai nga o ya wa mi se vai ku ngai ke ku ye ro ye saka ye nga su wa se la ku kasi lua kolo ko ki ka i se furu pou e ka i mai ia ka i se ola ka ni ka ku pero kere kupe io ale se lai tapenanga wa masi i tu malo wa fia o mai ku malo po fea nga sa ili mai le ku malo ye la jose le ni malea ele se fe a se nga mea fai ka lia le ku malo wa ka malo le lua ai ka ko ie si varta malo mata utia mo mo fa malo tapenanga o ka vai ku foi ia o tele ale o mainga so there's a video if we can play ole ta lolo le na tawulungai pe al ta lolo le ainga o le fionga le pale mia o i nganga mo ia nganga mo tolu le la se to mata mai ai mata utia fo ia me jor sa anga ia ale alo fa sino fo ile fionga le pale mia ai pe wakile foi kangaka ini ko wala tu tala no ina le nei ai ta to mo
Sanga le sunga le toa. Ia. O le taupou ma le au whapae a le laudi le mali toa. Ia a whape fo I tau te o ia finao morona I tu. Ia o le sau noa ngā le whionga ia I riui. Ia po o le taupou. O le sa mori maia le ta lolo e tau walungai ia le aso tu poina o ta lolo. Ia ma le wha moe. Ai o ke le iloa po le ale mea ua ngungulu ai fua. Ia le au heida sia. I le ko I le ke sa ngoinga. O yo ta lolo la le I think le to e fa sa mai ta lolo le anga I fo maunga kasi lua kolo. Oh, okay. That's the one. Okay. Tasi lua to corrections. Tasi lua to thank you very much ya tatou we have so son mai. O le la ma la wa mai langa o la e pese mai le pese are to o ya finao ya wala nganga I fo mo tu fatasinga. Le la fa tai. A or fesidi. Vai aku foi ali ai pe ai se kanga e pe ka solo mo mai se fai pule le ngo va ai aku pe wa kau mo fai foi lele e tau fesili ngia le fa nga ina o le toi o kire mo ka fai pule a ko kere sa ngo vai nga fai kio ya kere ali ku mo foi a fa nga ali chapipi ai que mo salo e o fa lo mo ka la sa fa nga ko ya su ya kiri bai ai le ia taua e le fa pe o te fai atu e lua na ia u afsi pe no fatu la usa valinga I le nei so I fuanga ma le olanga le te fo I fa munianga le tu le faingo ne ia o ngau te fai o le fa fe kai la usa valinga sa ia me anga va ai yo maka e ala inga mafua le anga e mana tu mai e mafua fai ki or kangaka e lua mafuanga mua e le iva ia mua po le mana malama ia te aula ia e le ia ha ur faiki o le a tonu le afa mana malama ia a ur faiki o longa lua o le loto e le anga o le kamalanga e fiu le vai vela pe o le kausa funga o le kingo foi le o le fulfulu o le pua e fiu e kau ea o la fiu e kau salu esi e le mafai ua ka mau ai le loto ai le anga ai lava tu la utala le a o ula ititi ai are kolo mama o maro ka mai kai SISIGA-FUA kai minga le ato o ula ititi I think po le lima I le ono to sanga le o ke fai aku ban wa ovala ma le fast food ko sanka wai o ino va ai ile nu leo sa fune I tawa sa funge java sa vali mayama ko mai makuku mara ko inga ya man ko fale fongo ko ai foi lele sai le wa ese foi ku le fata pena mai lore si vale nu le fio anga le sa funge java o inga foi fa ko vai oro kala ki fa ko va ai ya le upure sa funge kawa I kaimina le fa fiang o le o ke ku ko ngwa mai ai le kolo au ka formele ka penga mai ai le au fa fia ai pa wala me la tate ai e tunga le tusinga mengo le ngo foi le kusi mai sa fune I tawa ewe o vinga la ukala ngo vai ai le o maka ile lo mako kua so le kulo ai po maleva ka mari di wa ila ka vai ro kala ikiki o ro mako kua mako kua kelea kuinga e mangai kiki furumoa ma ofu ai e tuloa ai ke vai la ai ko ila me mara koi o le ngu foi le fio anga foi le ele io mai mangi kala valu inga kai mikulo e o lenga mai ale au manga kulo wa anga ese o sapelu It's ele nivo o sapelu nga faunga ewe ai lo winga na ina tafai atu e siva mai aro o makukua vili tu la lo makor ku la lo makor ko tu la lo makor ko e amo solo ai lo mako kai ka foi la ele na la titi o lota akava ai ngame makua io ka o fo mo ka ke ale ngo ka va ai o inga o le si va inga no tai loa I fo inatai fa apea ro ka ma fau pu mo nga ia I maro kala ikiki fa apea ka ika ai nga o ka ma ika e kuinga
o le mo mai le ka wa ele ai o le fako ala upa ngai le mor kuinga ke ngai le o ia ngai ka mai ka a o le mor kuinga nga ka vai ia so ia mangai o kamari ya mangai ya o ko inga e vili fo ia la ko pa fe ala fai kuinga o vai nga sa wa ia ngai ia ingaso o le lona lua o le nu o salolonga te mino no foi na salolonga o le ta lolo na fai na over ai fo i le vai nga le ya o le lo makua e ka mo e ma vili siva mai le ko so fa mo le ia o ko ia e le la vatule le tu alalo mo o to ia to te fai tio ma fesilingia ala moni lo to no to te le imala malama ia le o fa mani no tu mo so so ngia ku ka ku por kala le o ke le ngai le ngi social media nga so le ngi Facebook a o le me o le au si va ko ia ngai ki nga ma ka po sa fai nga so but just because le ngi social media e kupu o e lo akur kai mi ngai pe nowadays a o ele e ke fai o lo LOKOLEAGA ia ele maua kula ya ma ele ma fai ma o mari a ka wanga furu me nga ya oi foi purenga o vai tu foi ole ile o le tinu o le te vai tu foi ile oi ok a foi LOKOLEAGA menga nana ke o va foi nga posto fale a lili le si tu malo vai lupi fale a lili le si ku malo e fai a o fai foi fa mong singa mong Samoa fale a lili yo kama ia ele o tu manga no unei Samoa wale o koe o le upu mongi wa kele o le mea fou male lau mea kōr sa viri le iai le kaimiringi na pauana o mea ia le tau te vava iai nei ia wana o si tātou ni fo oti a o mea ia le ke vai koe or koe a o tau toi fia manino atili o ie mafua i le upu wha Samoa e ngau le sila i le whai o le ale sila o le ale a mea o le sila o le koi yes a whapea le whatoa e malamalama mai manino o le ngā e le ngi koi la ia ngi mea ngafi whako a kupua ngafi o koi kasi ia upe ngā Samoa ma tātou mea whai ngā rue ngā sā mō koi pua, koi maa e muri mai le e muri mai meo maka koi ua mea i ai sā whai koi maa koi pua mea umana whapena waila i mea nga yana lela nai a fua i le upu wha Samoa e ngau le sila i le whai ma vai kā koi ai a e wa ai i rou ma fau e impossible le ku ore koi i kurou i le whai ai fai mai upu na tunu e ngau wai le sila i le whai wa le wālanga si siva kako i kalavalu o ua kongi koi o mea umanei se o mea tau na whao ngā umai Samoa mo hao penga e pui e le whiri a si siva la se whea kure kala ai se a kako ke si siva i ma whao ngā mea ia ua tatu manu malo kaua ia o sile so ngai o me kaunga e ngai mauanga o e pea o ngā lupe foi vau isi a le ua kama whai e fiso so ngia e tulo ke le popore le loko vale vai o a foi ngai me o le nganu o le kele fo i o makai ki nganga le ilongi mea a o le loko vale ia male fia whaari mangak the reason wa kako mo e ai makako fia ai sea le anga ngako mangu malo inga o mea ia ngako wha inga wa le fo ngako ngofu polonga ia konga o la au ma mea nei na tau wai foi ke ngā whangua ka awhisila wha kau mamaki wha uri ko uri masao maani o la au mea ngā kako mangu maloloa wha ngā loa i kako celebrations kako siva mo e mai ma vili mai aisea o mea ia ngā kuri e se eile fili o ai le akua o kaua se fa kua kala le o ai le koa marka mai kai o kaua e lau warunga aku lo ngai ngoa i moso se woa i Samoa ngai lo se kama o ai na fanua o na fanua awalange e ki
Pea eva ia kunga o lai siva mai ka mai ka i le ko. Nang o mea kau mea nga fa nga ka mai ka i o nga fangua. Ya le ofiso so nieto. Faisi a e ro fo e tele malama. Se ko ur fai kio e fisiri fa le. Ya le to. Sa o le. Ai ke le ia kalolo in ke ngi lo mai kau. Ko ki kia fa nga ia mo me ponga ula ngi fo ki mo. Ya. Me fo ia ula ngi fo. Ni fo pua ama. O le ngi me fo ia kai lo kala sa nga ia ke solo. Ni fo pua ngi fo mali. Nga mo fa nga mai me nga e fa ngi au si. O palau li le sinu. Ngai lo kasi le ngu a o ngo mai se siva. Oh. Mongia. O aso nei, tulo wale a daua. O au siva yaso ngi. Wakako karie. Pe a kama mo e mai ka ngaka mamea ngi. Au siva yaso ia. E esere me ke mimingi solo ai pi ke fefe. E li alo kingu. E sa alo tala. E pi ke li ama e me ia pe vai kunga kulo wa. Wakasongi solo mai au ka fau. Yes, e siva. Se fai la ai fa fe ko ai la o resi ngai fi. Fa par ma ka o resi ko i resi ko. Oh. Eu foi bem eu moliu. Yeah. So o me nei na sisiva o ngai ya so pi a fai mai ngai kai mi waka ko karie maka ko fa le ano wa sola. E se fo ile levo nga. E se fo ile levo ia nga masangi ai ia le kia o Samoa. Manga nga upu. Ewe. E se fo ile levo sa ai ia Samoa ma fai ngola ko fo i tatou te minne. Ya. Ai o le so ngi nga. Avatu fo ile le mana ia fo ka ko ngi fo oki o ai. Ma to pe pa wale o nga ngi fo oki. E nga la fo ai mo tatou ia na ifa nau ma a efisiri mai. Sa ma fai nga sisiva. Yes. Sa ma fai. Ele se ia nga le ala fo nga ele se ngol melia se fa ko fa o mai ka ko fa so ele pico le ele ia se nga o le sivor ka mai ka ile ko male ku ko o ku la fale ile me o le la au nga ka kia solo au ka fole male amo esa ole ato e ia masonga se nga e ia isi ku la fale ala ko ele se ko nga fa faki mai o ko mara mala ma o mea nga fa ye ko o mea nga le nga maua isi suafa ma kau ko o ye maua o le la o le ulu nga fa faki mai oi maua ile o nga suafa la u sa le ko ko ye o ke ko o le mea nga ye o le sa o le amo soli e tele ana i mea mana ia lai a italia le fautuanga ma le loto le lei e fai ngofianga e mamlama ai a fai olo wa loko le anga pe ango vako ele ma wala ma wale e ma le vai vela e paul me fai ole e wai e lo loko wai e wade ko e se me ko ya nga ai a italia le fautuanga le ma ke so yak ele ya la se ngore o le siva mayor ka mai kai mare koi caravalu ni fo oki ua kongi ele ai ma se ma vai nga e fa nga fu e ma to fa u porunga la to na ya ta u ia ona ina vai nga ma ina tulanga ai me se fo ta to va vai tu ai paule le vai nga ta u so le manga nga ia o sisiva anga i kau po so kwa tole e plus e feeling ka uma pe ka ki fa masingo le winga pe ngo ka fa masingo ngi fori o ele ma ia si vari ia ka mai kai ya na tonu ya ta ua le na ai ua nei ta si ua ka ke muri i ma fo fa tu foi la utala o le mea pito i leanga o le tangata ai le pui le ma le longa loko e roi o ena ma fa so e tangata na ma fa so la ta mai nei ai fa mai na o fai tau le tusia le tangata poto o le mafua anga wa tupu ai masenga i to tonu le lalolangi e mafua mai le loto al mari yo menga loko a e ho loko nga le fa so ke kai ngo apelo
Mo LOKOLEAGA. Nga. Mai fai la tatou iai. Whanga mai whasioka. Mai ka ko le leanga. Leanga yo se mea. Ai le pui ale lei lo loto. Le ala lea. Se ele fa pe leanga lo wika langa ka kaunga e ika le si kai mi pe ka a fa so. Ya vai la iai. Nga fou ar vai ku mai siva mai ar kau pou nga i fo monga. Ai sau mare ko to ila lon mar makar ko. Ai vai le o mai ale au. Ya pena te fayet. Fe lolo alo le malama sa o ale le malama. Ai a fa pela e te faya ono o le loto le ang. Oh my god boy. Lena e matua ya o highlight o mana ya na vai to tele fa dai tato atuno fa kai kele ya o ko le ko ke so ngi na ko ke sila fia to telo ele na pa wi o no te ta u atu e la ve si vai ya fale a punga fale aka o ma ko ya me sa ngunga ya e o foi a ma to wi e sa ko ke o ko inga si foi le si vai io ya fa pena se so se no ai ele fo ngai me mala mai au makukua mala mai nai ta mama nai tina ya ai a fa yo le au fa ari manatu ma le au fa me foi le tati fa yetu ile atu o tele fa pe o le tele yo le au fa manatu le nga nu ma fa sa mo le ai nga o le fa kusi ai mo mai a se upu se me nga ola mai sa mo pe nga ai ai maka e au nga piwa ai nga fai ka wa kusi alea fai ka wa kusi alea fai nga mai lola ia fofola mai ma fofo nga por fala nga ko lau fala fo yo ko mo nga vati me foi la le ava ia tu ni me fo mana tua na nga le kusi mai le kusi na te ale va ia tu no me fo mai o fai me fo mai mele mau ya uko le la le u te fai tu so ma e fai pea la utala le ya taua o le papalangi a e fia polofesa alu le universite kaunka a o Samoa a e fia polofesa alu ku e fele apa fang o ku le apa fang ki polofesa mai hai a o sau ngi ke kau sau mai fa mai langa o nga ya o nga ifia nga fa ngi nga ka ko mo ngi university a ye ngi si o de kele o mea le sa o le o fet o de kele fo isi mau le sa o nga ye nga kele me nga o fa nga ka ko ke ele me fa nga ko le po malaf a le o fo ye o le tele yo isi me le sa o ye le kele nga ave ha o nga fa nga wa o e ma fuala o fa matalanga le no I have all the respect. Okay, respecting at tangat. Alang ile o se falto. O le mela tu. O ai ya le kanga kai la ku fa uru ru invest ile ngang sa moyo. Le ya tawa e manga o fo i faisa nga swinga. Wa e moment. E manga o fo i la ku ia faisa nga swinga. So wangi mea nga o fo i resi professor, resi fo i fa makua nga ia momo. E ala tu ale stangata le u fa uru ai e le ma fa e mana wa ia. O i ma e fa nga uma ye me le ya tu a fa ya fa ka inga o sa pa ke le o la fa nga ma ko hu a fa ya la tur sa va ile le la fa uru ia ma ka upu ka Samoa e uma ela nga pa ya inga wo ko kiki o me uma Samoa nga kupunga mai sa va sa ala ku kulo ala ku le anga fa pe le anga le la ku fa uru e uma ela nga pa ya inga inga ko ko o mea uma Samoa fanga nga wa kufia ia anga a ru ese mai foi la nga anga ai la kure a ku ai o fa uru ai e uma foi e uma foi la fa pe nga e fa ka nga foi ka ko kusfal pe na o ke ia o fiangi ko si fa pe moi la na ta u ia sa o nga fasili le si matai na fasili le si matai o mato lo mua na nei mato senga fai e umar kwatal nei ai nga fasili la verso le nei fo ASIATA o le ase kusi fa lu penga e piko sili o nga sa se i mako a fiso soangi ya mako o ata lola ya le fa mato senga fa matai
o le mako senga fa matai lupe foi va ese a tu fatasi ese lau lusu mal lima tangata profitono le senga matangata la sum mai o ko ngoi mako senga pe fikus fulu kanga kai kongo o faleau fai ro mala utali ai o ke fia ko fa leo ke le ko ka le lungo pokalami no fa tu si matai sia ele ai masekusi fa rupenga e ai songa sao ya o fatu na o le tasi ale tusi fa Samoa a e fia mawar me ka or kusi sao ngare kasi ar kusi fa Samoa e mawai upunga o le sao fu mai le o le halal tusi o fatu na o tusi pa ia nga pawa nga o le kusi e le liliwa o upua ia nga ko so ifua mo wola mai o la ai e fa au lava pawa nga o kusi fa rupenga wana oni ta yala ai fesui suyai le ala fo ngai umanga sawai o le volume 1 volume 2 oi mo mai volume 3 ai se abu fai volume mai la fo inga umar fai nga mo moele ako o mai foi la ia feo ki ngai nga ko inga ka ngo fifa mo la ko fa rupenga ai feo la mai ska mai ko inga o mai fa mo la ko ela ku review on makanga ruenga ki nga ma mai kai manga so kai e ye mo official pule ngu ya ko saure mai o le si fo mai le ai o le so fa le ai e le se meta o se matua lua o matua tolu me ave ya ko update fo ile nga kus mai la nan wo umano o se matua o e le ai masekusi fa rupenga e ka os kus fa pensa mare kasi ar kusi e o foi meu tu si Samoa ia kusi la unga o uma se o tapenanga lavana mar fa to fala inga na isa ilinga le matu o fai vai langa nu po le o langar nga ruenga nga ki ngai malunga ma fau ma fe rua ia ka wa mai research ai ma se kusi sa a ko fi lo se kusi sa fai ko kus pa ia pa wa nga ya mo tatou Cristiano Lotele wa ese uma ekalesia malatou e foi o tisi kusi e fa popo isi ekalesia ano le tau te tala noa ele ai ngo fai la ia o le har kusi fa penga i o au ya ongi guidelines e so na ongi guidelines I have vale at we kus penga e ye me ye sa wi la mi si me diskus for penga ai sa diskus for penga ile ama ye nga me na oni ta yala ka fa so nge ya o e male vai makula nga so nginga ya ka penga a se upul nga ka dir visidi ongi fa penga sa e o ma to nu e o ma to nu ya ke le fo ile me o fa penga ma me o fa singo manga o re sa o fa ya o ia kusia ka korima le nga yele upo le tunu o le fuata malona lo o aya ku orngu o aya le siri orngu nga kai mi e manga fo ia faisanga makala langa e fa kusinga nga makakia ki nga nga ilo e va vefeo ki e swing of ai mo ti nga na ilo e feo ki e ka swing of vai o me o manga mai ona tofi ai e sili ale oki ai manga oki wa isanga me o sui fa benga foi la me tau te vai tu le kele me nga wa e ele ai la o kala fa so pico or ma kongu ele le alo fa manino a e fia ilo angi kala mo i kausa paikia e ke le alo fu el papa ngala ngala o me nga me kulo wa ke de nga o sak paikia la mala mai nga me pe foi o tole ato a e fia mala ya manono mo no tua oi e ke le alo fu yo nga ongi ka ya la me la mai yo ai e ke haru sa o ai o ele o li a kawar sa ma li a kawar kawa ya me se foi o kaupa uma muri pola ma le sunga le alo le mali e tore TUILAEPA ya awar kau singa fuki ma o pa ya ele man nei o le nei ke li ka o ngore o ke li fuingi me o ka song ka kala ai ni manga ia si me kala ko e fa popo nga fu ya le na ke fo inga ko fa popo mo si me si dia ya o le ta ua la io nei nai tu si falu penga o le har ku falu penga e o mai e pa war me e fiso soangi ya oi
Yo awa e maua ia le basics ma le whakaua o ngai suafa e mamangu ai ma whakapenga ai lau kapenga o renga e wangi e heru e whirikaka le e mo ila ukus wharupenga e se kus le ai o tapenaga le na ale e ma whaifu mo kanga o ia kusi ukus wharupenga le ako ma whaitele ele fa ai wingo la tal e ma whaiango ka kango ka ikai loka mana malama wai ai o te tango tu fa pu ma fa whaingo fie mo oi ai ele ma fai langa ai ruefa mai o ilanga kusi sa o ala kusi asia kala u fai mari ako le ai e ma fai anga kilo ile sui kanga fa mai se Ngau koe mea o ai le fai e o ka ko e ke kilo rai e ale ska kanga vai ko mai ne se mea la wori langa e mau ese niwa ya o ma fuana te tala tele le vaenga lea ono le tele I o le au faitio ile ia a ua whaamanino atu so karu e oi nga paunga o mea lenka kau whaakepa I kako o le whaakepa ia vari kako awala lau papara le I vaisi ngango I muri vai lai ku oi mafu a sa inga ma mea paunga o le mea ana le vaveo ese nei maru ese malana taita inga o kera nonga o ai rumo lo fale ma mota malawa wa ku oi fu a sa inga o ku ya sisila o kera pising sa inga la fainge bo o so ba ima na wa fa pising sa inga so le pising Samoa o so le me o ka ki ka ko fainga malo la ko nga control ia so solo le solo sa inga ka minge wa ele fa pe ka ko fa longa lang ai ka ko lo le e fia pilionga ia ka sa inga ma ka ko wa is ka mai aku uma le lo se lau se fu wa fe o fa ko sia ka le si ale foi ese mele o le si lua fe o se fu mo ke le ku sainga lo Samoa a foi le utu fai atu o le taimia ia le ua mai ele fast to tonu o le taimi o le toi lave ina o le tatou whaavai kusa o le calling ai e lo utari tonu o le calling o le sunga lau le mali e toa o le toi whaafoi o Samoa I le amatanga ele whaape ka koe ai toi whaafoi le fia ma lo tātou loto whaafetaia ele ngata o na tau wasa mai le ngasu o le taeao ai ma whaafo ia Samoa I le whainga wha Samoa ka koke fia ma masangi ai e tātou te talia swinga e whetaui ma le taimi ai kau ke le kalia le sau whaasoro a koa pe o le sau whaasoro a koa o sainga ma mea uma te tono le nā le la ua vavai atu whaafetai te le lava le ua to langa o le legacy ma le history lea o le o au te tonu o whalea o ngale atu te lo foi na e tala vou mai lava o au na ngei mau o hainga kanga kavalenga e le whanda ta avili ua o te mai ai la kupulang o fe ea le menga yere mau o fe ea la ai nga ka ko pisa ma ka usko inga kulo ka mainga ya ka masese o yingi me o pinge ia me o yingi pinge fa ma o yingi me mo te tutu wala nga se fa tu tala le nango o ingo ele mamau ma ile me ngo ola e vai moso o te fai atu ra bela utala le e o ar kulanga si malanga yai mua a tu ele tamai ka mai faleanga lenga na fau e vai moso le la tu ta vale te wina nga fai ma ko le si fo I fu'a a mai ya le si ma ko ka mai falenga nga fau e vai moso mai atu o to tonu tulanga si ma but every time o te savali mai ai o te sau o te alu le a onga le atua e ese a langona ia e te maua pe a kolosia lumole o le pai le ku mai ele e ese a langona e ke maua e ala nale na e whaatau ai le whaia o mea ia e tau a te le whaia o mea ia e oe o le vainga lea le ua toi fausi ai tau whaatele te isi ia ai o le tūlanga le ua iai le fausi ai no le mana ia tele vaenga o le ua tutupu mai le nei taimi no fua inga le fionga le li parmia mangai makaria fo le sa le vangi ia nga fai le savalalo make ia ai va son ke gerenga so o ma le fale fo le fai fongo ma official malo ia le ua le so le mau ia e sila le ia taua
Tasi le vae ngai lo utali tonunga na matua soli pala I lalo vae o le taita inga TUILAEPA. Ele mo ai fai. Ele mana o e mana tua walango mau mai ai mai se o mea sa whaapine ro lato wola mo ro lato maritoto. Vai le vai anga kuku o si ngai tulo. Ma le pela vai lalo ele ai ma se whaako whala inga ko inga se I koe whai e mana tua ai ia tupua tamasese le lofi le tolu e lofi ana e me se foi ia po sa vai foi tu lo ia la waki ma moe na mulo ulu manisio le ai mangi nga mea ai sira mai e uma tatou me ia tu ta lolo ai ono le vai ngale se ia na le la fa te le la o ile ale na tatou fa ia tu mata tu tala noa ele ese nga o taita inga